Good evening, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. NSCN GPRN Asalu Zeliangrong region tai khan pra tu taxation khan tu sab bon kura ase koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu janai di ase, Asalu Zeliangrong region NSCN GPRN tai khan pra tu sab form taxation, extortion, donation aru etu khan tu sab dusra faction khan tu tai khan laga jaga te ahi kena etu khan tu nokuribi koi ase. Etu la connection te secretary Asalu Zeliangrong region tai khan pra information tu di ase, kun laga faction hoile bi ahi kena tai khan la area te tax khan aro donation khan tu nokuribo aro individual, organization, group aro company tai khan hoile bi authority khan pra etu dhora paise koile tai khan la opor te strict action tu impose kuribo koi kena khobor janai ase. Tai khan pra koise etu notification serve kura tu dusra nimite nohoile bi peaceful coexistence etu national workers bitor te thakibo nimite tai khan pra etu warning aro information tu di ase koi kena tai khan khobor di ase. Etu nimite Asalu Zeliangrong region tai khan pra caution tu kura ase aro information dia piche te bi kunba manu nohoile bi groups khan pra etu ke violate kuri thakishe koile tu tai khan la opor te tu government laga aja etu hisab te tai khan la opor te action kuribo koi kena khobor tu janai di ase. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio tu National Highway 29 te landslide pra rasta bia hoi kena repairing kuri thaka tu aro visit kurishe koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu janibo ase, rasta landslide hoi kena bia hoi etu la opor te National Highway 29 te Nagaland laga Chief Minister tu October date 4 te etu area khan tu visit kurishe koishe aro kam khan tu kinika kuri ase etu la opor te chanbin tu kurishe koi ase. Etu hapta bitor te pani tu bishi giri kena National Highway 29 te jaga bishi te mudslide aro landslide hoi kena rasta tu bia hoi kena ase. Jun tu te Pherima, New Chümoukedima, Tsaiphema aro Pephema etu khan te bishi bia hoi kena thaka tu Chief Minister pra jai kena etu khan te kam kuri thaka khan logote log paishe aro tai khan ke jaldi hi etu kam tu khatam kuribole tai khan ke junaishe aro tai inspect kurishe koina khobor junai di ase. NSCN GPRN UT etu khan pra tu harai kena thaka bike tu paishe koi kena khobor tu junai di ase. NSCN GPRN Union Territory tai khan pra information tu di kena ase, Bajaj Pulsar RS 200 kun laga chassis number aro engine number tu opor te di kena ase, etu tu Union Territory khan laga hat te ase koishe. Etu nimite kun tu rightful owner ase tai tu opor te contact di kena thaka etu number te contact kuribi. Aro original documents khan tu loi kena ahi kena 7 din bitor te etu bike tu claim kuri lobi koi kena khobor janai di ase. Kitovi tu NSCN IM aro Government of India bitor te talk kuribo thaka tu tai tu welcome kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu janibo ase, senior Naga rebel leader N Kitovi Zhimomi tai pra Saturday te koishe tai tu NSCN IM aro Government of India bitor te etia Delhi te peace talk tu kuribo thaka tu tai tu bishi khushi pa ase koishe aro mon pra welcome kuri ase koishe. Khobor tu enika juni pa ase, Kitovi pra journalist ke phone kuri kena phone pra baatchit tu kurishe koi ase aro utu te tai pra koishe NNPG aro Government of India khan laga tai pra lead kuri kena kotha kuri thaka tu etia tu over hoishe, hoile bi tai pra koa tu NSCN IM aro Government of India bitor te kotha kuribole thaka te tai tu full support di ase koishe. Kitovi pra tai laga kotha te NSCN IM laga leader Muivah tai ke bi bishi praise kurishe koishe, jun tu etia 90 sal hobole hoi jaishe, hoile bi Naga la cause nimite tai laga life tu sob di kena aishe, etu nimite tai ke praiseworthy ase koishe. Tai pra koishe Muivah tu Naga manu nimite heavenly blessing ase koishe, kun tu 1960 pra loi kena etia tak tu Naga manu la cause nimite tai laga life tu sob di kena aishe koishe. Manipur laga Ukhrul police station pra weapons khan tu harai jai tu etia tu 16 tu wapas pai jaishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani paise, Ukhrul te October date 2 te ketia duita bosti bitor te larai tu ulaishe, utu time te mob khan pra Ukhrul laga police station te humai kena banduk khan tu chor kuri kena loi jaishe koishe. Etia etu harai ja banduk khan bitor te 16 tu police khan pra wapas pai loi jaishe koi kena etu khobor janai di ase. Saturday te Manipur Inspector General of Police IK Muivah tai pra koishe, etu weapons khan 20 nishina tu haraishe, hoile bi jun tu te 16 tu wapas pai jaishe koi kena tai khobor janai dishe. Tai pra etu bi junaishe, weapon khan wapas pa tu security forces khan ke community leaders aro civil society organization tai khan pra madad kuri kena tai khan la madad pra etu khan tu recover kuribo paishe koishe, aro etia 80% tu recover kurishe, aro olop bachi kena ase, etu khan bi jaldi hi recover kuri lobo koishe. Recover kura khan saman bitor te AK-47 rifle, INSAS rifle aro 9 mm pistol etu khan tu pai jaise koi kena khobor tu junai di ase. Assam Police aro National Investigation Agency tai khan pra mili kena JEM terrorist laga 10ta member tu dhorishe koi kena khobor tu junai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pa ase, Assam Police aro National Investigation Agency tai khan pra tu JEM terrorist laga member 10 jon ke tu Goalpara aro Hojai district pra arrest korishe koishe. Tai khan ke arrest kora time te tai khan tu Assam te terror la kam koribole conspiracy tu kori thakishe koi ase. Arrest kora terrorist khan tu itia National Investigation Authority khan la custody te rakhi kena ase. Tai khan la opor te investigation aro legal procedure etu tu chole ase koi kena khobor junai di ase. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra claim kora ase, etu arrest kora tu Assam nimite bishi dangor ekta threat ase koishe. Kile mane Islamic fundamentalist etu khan tu Assam te biya kam koribole ahi kena thaka tu etu pra ekta witness ase koi kena tai junai ase. UP te Sunday bhitor te ekta bus para aha time te tai tu ekta truck container logote tai tu age para accident hoise aro etu te nou jon injured hoise koi kena khobor junai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pa ase, ekta bus UP te Shah Jahanpur te tourist khan ke loi kena Delhi para Nepal te jai thakisile, etu tu container uphane para ahi thaka logote tu accident hoise aro etu accident te nou jon manu tu jokhom paise koi kena khobor tu junai ase. Superintendent of Police Rajesh para koise, tourist bus tu Delhi para tourist khan ke bukhi kena Nepal te jai thakishe koishe, utu time te age para ekta container tu aishe koi ase. Bus para speed hua nimite container logote jai kena age para takar hoishe, utu te nou jon tu bishi biya para jokhom paishe koishe, juntu te satta tu mota ase koishe, aro duita tu maiki ase, kuntu Nepalese citizen ase koishe. Accident hua piche te information tu manu khan para police khan ke dishe aro police khan para ahi kena kun khan jokhom paishe tai khan ke tu government hospital te loi kena treatment nimite rakhi kena ase koishe aro police khan tu etu la case tu investigation kura ase koi kena khobor junai di ase. Iran para koi ase Israel ke Gaza aro Lebanon te tu jaldi hi ceasefire tu anibi koi ase. Aro Israel para Iran ke attack koribo khuishe koile age te jinika attack korishe etu para bi bishi biya kori dibo koi ase. Sources hisab te etu jani pai ase, Iranian laga Foreign Minister Saeed Abbas Araghchi, tai tu Syria te ahi kena ase, aro tai para Syria te aha time te tai tu Israel ke mang kuri ase, Gaza aro Lebanon te jaldi hi ceasefire tu anibi koi ase. Aro dusra kotha tai para koise, jodi Israel para Iranian ke attack kuribole khuji thakishe koile tu, age te jinika attack kurishe, etu para bi bishi biya halat tu kuri dibo koi ase. Syria te thaka time te Saturday te Araghchi para koishe, Lebanon te kiman manu Israel laga hamla ke bohi khai kena polai kena ase, etu khan refuge thaka khan ke madad kuribole aro first aid khan tu supply kuribole tai tu Syria te aishe koi ase. Tai la statement te tai para etu bi koishe, Israel khan tu Iran ke strike back kuribole etu possibility chances khan tu bishi ase koishe, hoile bi tai para koishe, jodi Israel para enika plan kuri thakishe koile tu tai khan nimite etu bishi biya hobo koi kena tai warn kuri di ase. Khobor tu iman te shesh kuribo, jaldi notun khobor loi kena apni khan ke update kuribo, Nagamese khobor logote update thakibi, khobor tu pai thakibo.